Үтүө күнүнэн тыл баай биэриибит көрөөччүлэр уонна сэҥээрээччилэрэ! Суругунан литература үөскүүрүнэн хайа баҕарар омукка норуот тылынан уус-уран айымньыта үөскээбитэ. Саха норуота былыр-былыргыттан суруга-бичигэ, үөрэҕэ да суох буоллар саныыр санаатын, баҕарар баҕатын, олорор олоҕун уус-уран тылынан хоһуйан этэргэ дьулуһара. Фольклор жанрын биир саамай былыргы уонна кылгас көрүҥүнэн өс хоһооно буолар. Өс хоһооно кырдьыгы, сымыйаны, үчүгэйи куһаҕаны тойонноон биэрэр, кылгас ох тылынан бэриллэр, ол таһынан да сурукка, кэпсэтиигэ да киэргэл буолар. Өс хоһооннору темаларынан көрөн маннык наардыахха сөп. Тыл-өс, саҥа-иҥэ. Киһи тыла ох, биир тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах. Үтүө тылтан ким да тахсыбат. Киһи майгыта-сигилитэ, киһи эриэнэ иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар, үтүө киһи үс харахтаах, куһаҕан киһини абааһы сиэбэт. Баай, дьадаҥы, кылаастар сыһыаннаһыылара. Дьадаҥы байбат, баай аһыммат. Кыра киһи кыһалҕаны билэр, байар да эрэйдээх. Олох-дьаһах, олох оҕо оонньуута буолбатах, өтөх төҥүргэстээх, уот кыымнаах. Үлэ туһунан. Отонноотоххо оҥоойук туолар, үлэлээтэххэ үлэ бүтэр. Сүрэхтээх киһи туохтан да маппат. Дьылҕа ыйаах, бүдүрүйбүт көммөт, иннин тымтыктанан көрбүт суох. Доҕордоһуу туһунан эйэҕэс киһи үгүс доҕордоох, икки ардыларыгар уу тэстибэт дьоно, атас туһугар атах тостор. Саха оҕото кыра эрдэҕиттэн саҥарар саҥатыгар өс хоһоонун үгүстүк туттара буоллар, баай, бэргэн, ситимнээх тыллаах, имигэс толкуйдаах буолуо улаатыа этэ. Былыыр-былыр эмээхсиннээх оҕонньор элбэх хаары санныларыгар сүгэн икки ардыларынан уу тэстибэт доҕордуу буолан олорбуттара эбитэ үһү. Оҕонньор өбүгэтин туйаҕын хатаран тууһут идэлээх эбит, сүрэхтээх, сүгүн буолбат, күөлгэ бараары хомунар. Ас халлаантан түспэт, бараммын туубун көрүүм. Оксиэ, эрэйдэммит киһи аһыыр диэн маны этэн эрдэхтэрэ, эмээхсиммэр илии тутуурдаах, өттүк харалаах тииһикпин дии. Эмээхсиэн, балыкта буһар эрэ. Эмээхсин күөһүн буһара сырыттаҕына, ыалдьыт дьиэҕэ киирэн кэлэр. Дьиэлээхтэр нөрүөн нөргүй, ынах маҥыраһан, сылгы кистэһэн, киһи кэпсэтэн билсэр, туох сонун кэпсиэ. Суох, хайа диэки айаннаан иһэр киһигиний? Биһикпин ыйаабыт сирбэр, дойдубар, сылдьар да сылаалаах, олус илиһинним, аччыктаатым. Эмээхсиэн, мундууруйа сулууруйа буһаарыйа, собооруйа хоспооруйа кистээрийэ Эмээхсин тимир тириитин кэтэн, дьэбин уоһуйан, остуолга мундулары аҕалар. Бытыгын быһа үктүөр дылы өйдөммөтөх, тимир илиилээх, кытаҕас ытыстаах дьон эбиккит, быраһаайдарын Оҕонньордоох эмээхсин мундуларын, соболорун бэйэлэрэ сиэбиттэр, аал-суол ыраах барар, кинилэргэ ким да сылдьыбат буолбут. Эбэлэрэ кэччэгэйдэрин иһин булду биэрбэт буолбут. Оҕолоор, өс хоһоону күннээҕи олоххо туттар буолуҥ. Баай, уус-уран тыллаах буола улаатыаххайын. Көрсүөххэ диэри!